ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Bo presencia ta trece libertad. Bo presencia ta haci diferencia. Bo presencia, Señor, ta tur loke cu nos tin mester riba e mehenta aki. Awe mehenta un dia mas, kerido oyente. Nos ta ei den studio akinan na Radio Delta pa nos bendiciona e nomber di Señor. Pa nos por halsa su nomber pasobra esun ta digno. Esun merece tur honra y tur gloria. Awe meinta, cu e amor di Cristo nos ta saluda bo. Y nos ta pidi nos disculpa pa e horario cu nos a cuminsa, pero nos t'ey confiando cu bo ta na espera di Señor su palabra. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa su presencia meimei di nos. Nos ta yama Dios danki cu abo su sintonia y nos ta desea bo un dushi dia. Kada un ku ta preparando tal bes pa bai trabou, tal bes awor numa bo ta lantando, tal bes bo ta na trabou kaba, tal bes bo ta riba karetera, tal bes bo ta den hospital òf un sentro di kuido òf den sentronan korektivo. Awe mi ta sabi ku Señor su bista ta riba bo. Sa ku Señor ta kla pa presentá kaminda ku bo ta. Su Spiritu Santu ta kla pa colma bo cu su poder, cu su uncion. Riba e meinta aki, nos ta yama presencia di Señor bon bini den e studio aki tambe. Cu su gloria por ba den bo hogar, cu su gloria por ba den e studio aki, cu su gloria por ba riba Corsou completo. Riba e meinta aki, un dia mas nos ta yama bo bon bini den nos programa E Ora di Poder cu Mas Poder. Den studio awe meinta, Nos tin Nash graf atras di control y bo sirbidor Ruth. Y nos ta akinan awe meinta pa alsa Señor su nomber, pa encurasha bo, pa duna bo un palabra di fortalesa. Tal bes bo a lanta awe meinta cu un tristesa na bo curason. Tal bes bo no ta mira e salida. Tal bes tin situacionnan den bo bida cu bo no sa con pa atende nan. Tal bes awe meinta bo ta puntrando Dios unda bo ta. Awe meinta kere mi, e ta serka di bo. Pasobra Señor ta serka di esnan kurason kibrá. Señor ta serka di esnan kurason abatí. Awe meinta nos ke bisa bo ku Señor ta bai bendishoná bo riba e dia di awe. Pasobra Señor su plannan pa bo no a kambia. Señor tin plannan grandi pa kada un di boso riba e meinta aki. Ku Dios bendishoná bo segun bo ta sigui e programa aki, ku segun nos ta impartí Señor su Palabra i ku Señor segun Señor su Spiritu Santu ta move den bo hogar. Querido oyente, awe meinta un bia mas bon bini den nos programa. Compaña mi den e buki di Job. Job 42, versíkulonan unu i dos. Esnan ku konosé buki di Job, Job a pasa den hopi kos, Job a pasa den hopi prueba. Anto na final di e trayekto aki, den kapítulo 42, versíkulo unu i dos, Job ta bisa, E ora ei Job a kontestá Señor i a bisa, Mi sa ku bo por hasi tur kos i ku ningun di bo propósitonan no por wòrdu strobá. Den tur e sirkunstansianan ku Jòb a pasa, tur e doló, pèrdida di su yunan, di su bestianan, di su salud, Jòb no tabata mira salida, Jòb no tabata sa unda kuminsá. Jòb tabata puntra Dios asta dikon el a nase. Pasobra e no por a komprondé tur loke ku tabata pasando. Pero ora ku el a kuminsá puntra Dios, anto Dios a para puntra e un par di kos. Anto Dios a mustr'el su grandesa. Anto Job ta bisa, Mi sa ku bo por hasi tur kos i ku ningun di bo propósitonan no por wòrdu strobá. Ora ku Dios proponé algu, e propósito ei lo wòrdu realisá. Anto ora ku nos sa esaki, ora ku nos para ketu i ku nos sa ku nos ta sirbi un Dios di propósito, un Dios ku tur loke ku e hasi e tin un plan su tras, tur loke ku e bisa e lo kumpli. Ku kada un persona den e aki, kada un persona riba e kara di tera aki, Dios a krea ku un propósito. Anto pa kada un dje personanan aki Dios ta kla pa realisá e propósito aki. Anto manera ku Job ta bisa ken por strop'é pa hasi e propósito? Awe mi hinta oyente, tal bes ta un dia difísil, tal bes bo a drumi malu, tal bes bo a lanta un dolor di kabes, tal bes bo tin situashonnan den bo bida ku di bèrdat ta hansha bo. Situashonnan ku bo no sa kon pa kuminsá. Mi hinta mi ke enkurashá bo pa entregá nan tur na Señor. Duna Señor nan, pasobra Señor su propósito ku bo ta grandi. Loke ku Dios tin prepará pa bo ta grandi. Den Jeremías 29 diesun el a bisa nos e sa e plannan ku e tin pa nos. Plannan pa un speransa i un futuro, no plannan pa kalamidat. Riba e kara di tera aki nos por pasa aflikshon. Hesus a bisa nos tambe nos lo pasa aflikshon. Pero sabi ku e plan ku Señor tin un dia e lo wòrdu kristalisá. Asina ta awe meinta, kerido oyente, mi ke enkurashá bo. Keda ku bo bista fihá riba Señor, sabiendo ku ningun di su propósitonan no por wòrdu strobá. Tur loke ke proponé e ta kapas pa hasi, tur loke ke proponé e ta hasi. Pasobra esei ta nos Dios, un Dios di tur poder, un Dios ku nada no por strob'é, un Dios ku su man no ta kòrtiku pa e yega te kaminda ku abo ta, un Dios ku su man no ta kòrtiku ku e por yega te den bo situashon, un Dios ku nada no ta imposibel p'e. Asina ta awe meinta, si bo kurason ta kibrá, si bo ta sinti desesperashon, mi ke enkurashá bo, sklama riba Señor. Sklama na su nòmber santu i e lo sali na bo defensa. E lo mustra bo e kosnan ku e tin prepará pa bo. Spera riba dje tambe ta mi konseho bo mainta. Ward'e pa e intervení den bo situashon i lo bo mira kosnan grandi. Pasobra Dios ku nos ta sirbi ta un Dios grandi, un Dios ku nada no por strob'é, un Dios ku nada no por limit'é. Únikamente nos falta di fe. Awe mainta, oyente, mi ke laga e versíkulo aki pa bo meditá den dje. Ningun di Dios su propósitonan no por wòrdu strobá. Tur loke ke proponé e ta hasi, i tur loke ku e hasi ta pa abo su futuro briante. Tur loke ku e hasi, tur loke ke permití ta pa bendishoná bo. Tur loke ke permití ta pa hiba bo na alturanan ku bo por no ni pensa òf imaginá. Riba e mainta aki nos ta sirbi un Dios grandi, un Dios maraviyoso, i e Dios aki meresé pa nos dun'El tur onra i gloria. E Dios aki meresé pa nos bis'El, Tata, mi ta stima bo. Hasi bo boluntat den mi bida. Obra den mi e loke ku abo ke i obra den mi situashonnan. Laga nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, Dios di amor, riba e mainta aki nos ta dilanti bo trono di grasia. Nos ta yama bo danki, Señor, danki pa bida, danki pa bo amor, danki pa bo grasia, danki pa bo misericordia, danki ku abo ta un Dios fiel. Danki, Tata, ku abo ta un Dios di bo palabra, un Dios ku ora bo bisa algu bo ta hasi. Un Dios ku nada no ta imposibel p'e, un Dios ku por hasi tur kos, un Dios ku mira tur kos, un Dios ku ta tur kaminda, un Dios ku sa tur kos. Awe mi hende Tata, nos ta dilanti bo trono, mi ta presentá kada un oyente, kada un ku lo bai skucha tambe despues. Ku Señor Dios abo por bendishoná kada un, ku Tata Santu abo por pordoná kada un di nos ku nan kometé kontra abo, i ku Señor abo por duna nos un kurason limpi, un kurason puru. Riba e meinta aki, Señor, kada un hogar nos ta presentá dilanti bo trono. Pidiendo abo, Señor Dios, pa abo obra den nan situacionnan particular. Abo conoce cada un, Señor. Niun no ta desconoci pa bo. Abo no ta indiferente na e situacionnan cu nos por ta pasando aden. Awe mainta, Señor, nos ta presenta bo cada hogar, cada un persona, pidiendo abo, Tata, pa bo tuma over, pa bo tuma control, pa abo, Señor, dirigi nan pasonan. Cu abo, Tata Santo, por obra den e situacionnan aki. Cu abo, Tata Santo, por haci e cosnan grandi y maraviyoso cu abo so por haci. Cu, Tata, e proposito cu bo tin pa cu nan, abo por realisa esakinan. Awe mainta nos sa, Señor, cu ningun di bo propositonan no por wòrdu strobá. Cada un abo lo cumpli, cada un abo lo haci, pasobra abo ta soberano. Abo ta Dios grandi, haltu i elevá. Abo ta e Dios, Señor, cu no tin riba abo. Bo ta asina grandi i asina mahestuoso cu no tin pa igualá bo. Awe mainta, Señor, bendiciona cada oyente. Laga ku Señor nan por eksperensiá bo presensia. Laga ku Tata nan por konosé bo un tiki mas. Laga Tata Santu nan por entregá tur kos den bo man. Bo kos maravioso ku bo ta bai hasi. Riba e mainta aki nos ta yama bo danki Señor. Danki pa bo presensia, pa loke bo ta bai hasi. I danki Tata pa loke bo ta hasiendo na e momentunan aki. Den e nòmber presioso di nos Señor Cristo Jesus. Amen. Awe mainta mi ke pa boso kompañá nos den e bukinan di Juan. Nos tin aki na Juan 11, versíkulo 17 te ku 24. E ta bisa, Ora Hesus a yega, el a tende ku nan a dera Lázaro. Nan a dera Lázaro kuater dia pasá kaba. Betania tabata keda serka di Herúsalèm, mas òf ménos tres kilometer leu. P'esei, hopi hende djei a bini serka Maria i Marta pa konsolá nan ku morto di nan ruman. Ora Marta a tende ku Hesus tabata na kaminda, el a bai kontr'el. Maria a keda na kas. Marta a bisa Hesus, Señor, si bo tabata akinan, mi ruman lo no a muri. Ma te ainda mi ta konsiente ku si bo pidi Dios algu, lo e no nenga bo. Hesus a bis'é, Bo ruman lo lanta for di morto. I Marta a respondé, Mi sa ku lo e lanta for di morto. Awe mainta e versíkulo aki ta mustra nos ku hopi biaha nos ta bai bèk serka Dios, serka Hesus. Anto pa puntr'el eigenlijk kiko a buta ku e porta a sera. Den e kaso aki Marta a bai pa el a indik'é ku si e tabata tei e ruman lo no a fayesé, esta Lázaro. Es desir, Marta den momentunan aki, ora ku e ta papia ku Hesus, e ta papiando di un porta ku a sera, i e porta aki ta e porta di bida den e kaso aki. Paso Lázaro ya no tabata tin bida mas den dje. Hopi bia nos ta keda sin konfia mesora ku Dios ta na kontròl di e situashon apesar di apesar di kualkier kos ku a pasa. Dios ta keda na kontròl. Awe mi ke pa bo sa ku asta ora e no bai manera nos a spera òf manera nos a kere, ta pa bo keda kòrda ku Dios ta na kontròl. Den e versíkulo ku nos a kaba di lesa, nos a tuma nota ku Marta a bai topa Hesus pa dun'é e notisia. E momento ei, òf e momento promé, na momento ku e situashon tabata asina, nan tabata stens kompletamente ku si Hesus tabata tei, e situashon lo no a yega te einan. Bista humano, nan tabata pensa ku tur kos a kaba. Paso Lázaro ya no tabata duna señal di bida, anto Hesus no a yega tampoko na tempu. Pero atrobe esei tabata den nan bista humano. Nan a sinti e momento ei ku e porta di bida den e kaso ei a sera. Pasobra ruman Lázaro a muri. Pero un kos nan no a realisá òf nan no tabata sa ta ku ora Dios permití un porta sera, ta pasó e tin un plan i e plan hopi biaha ta pa Dios su nòmber por wòrdu glorifiká atraves di dje. Atraves di e porta ku den nos bista a sera, atraves di esei Dios su nòmber lo wòrdu glorifiká. Pa nos sa kada momento di nos bida ku lokual ku Dios permití sosodé, e tin un plan tras di esei. I den e kaso aki, nos ta mira ku asta ora morto a tuma kontròl aparentemente, pasobra morto a yega, Lázaro a muri. Pero asta den esei, Dios tabata na kontròl. Apesar ku Hesus ainda no a yega, lo ta importante pa bo sa ku Dios ta na kontròl asta di e porta ku den bo bista ta parse di a sera. Hopi bia nos ta puntra Dios, Dikon e porta sera? Pasobra nos a resa, nos a pidi bo Señor pa bo hasié di tal manera. Pero na final nos a mira ku bo a kontestá otro manera. I nos ta kuminsá puntra Dios. I nan na e momento ei nos ta lubidá atrobe ku Dios ta na kontròl i ku nos no tin ku puntra Dios dikon e por ta sera. Nos mester konfia nada mas ku Dios ta na kontròl asta di e porta ku a sera. Awe mainta mi no sa kiko abo a resa p'e. Kisas bo a resa pa algu i bo a mira ku tòg el a bai. Bo a resa i mira ku e porta a sera. Hopi bia ora nos pèrdè, ora nos mira e porta sera, nos ta pensa ku tur kos a kaba. Pero nos no ta pensa ku ta Dios ta kontestando e orashon ku nos a hasi. Hopi bia ora nos ta resa, rumannan, resa i pidiendo Dios pa deseonan di nos kurason. Pero nos no ta konsiente òf nos no ta komprondé ku Dios tin ku kontestá nos di e manera ku ta bon pa nos. Nos mente humano hopi bia ta laga nos pensa ku ta tur kos a kaba ora ku e orashon a wòrdu kontestá na otro manera. Nos ta pensa ku Hesus no yega na tempu, sin pensa ku asina tambe ta un kontesta di Dios. Awe mi pregunta ta na abo ku ta skuchando, Kita e Lázaro den abo su bida awe mainta? Kiko ta e porta ku abo a mira sera awe mainta den bo bida? Kisas bo a bin ta hasiendo orashon, pero kisas den e hasimentu di orashon ei, ora bo kere ku Dios ta bai kontestá e lokual bo ta pidiendo na e manera ku bo kurason ta deseá, bo a mira ku kos ta ku e otro direkshon. Kos ta ku otro direkshon i bo mira ku e manera ku Dios ta kontestando no ta e manera ku abo tabata deseá. Pero awe mi ke pa bo sa ku Dios ta bon. Awe mi ke pa bo sa ku lokual ku bo ta pidi no ta tur biaha ta e manera ku lo ta korekto pa bo bida. Awe permití Dios kontestá manera ta bon pa abo. Kisas a sera un porta den bo bida. Kisas bo mira un porta di trabou sera. Kisas bo a kaba di firma ultimo papelnan pa bo divorsio, ku tambe ta un porta ku bo ta mira komo un porta ku ta sera den bo bida. Kisas pa abo hoben, bo no a mira e aña eskolar a bai manera bo a deseá. Kisas bo tambe ta sinti ku e porta sera. Asina nos por menshoná hopi punto mas ku den nos bida nos ta pensa ku ta porta a sera. Òf nos ta pensa ku Hesus a yega lat, ku Dios no a tende mi orashon, no m'a pidi Dios otro kos, m'a pidi Dios pa por a salba e matrimonio aki, m'a pidi Dios pa yuda mi pa mi por a hal e aña eskolar, m'a pidi Dios pa kuida pa e famia, pero tòg e malesa a yega na su porta i asta dòkternan a baha kabes. Kisas den otro kaso ku asta a enfrentá e morto. Pero awe mi ke pa bo sa, awe mi ke kòrda bo ku Dios nunka ta yega lat i ku loke ta bon pa nos, Dios lo hasiel sigur. Nos sa òf nos mester ta prepará pa portanan ku Dios lo bai sera den nos bida. Portanan ku Dios sera ku bo sabi mainta bo no ta porta pa hasi bo doló. Por ta na e promé instante lo e hasi bo doló paso bo no ta komprondé e momento ei kon e orashon a wòrdu kontestá otro manera. Es mas, asta bo ta pensa ku e orashon no a wòrdu kontestá paso dor ku e no ta manera ku abo a spera. Pero sa ku si bo ta konfia Dios awe mainta, sa ku Dios lo hasi loke ta bon pa abo. Kisas bo no sa, kisas bo no ta komprondé, pero awe konfia Dios asta ku e portanan ku el a permití sera den bo bida. Awe mainta nos ta bai resa. Nos ta bai resa pa nos yama Dios danki na promé lugá pa orashonnan ku e ta kontestá. Nos ta ban resa pa pidi Dios awe mainta sabiduria pa nos komprondé ora ku e ta kontestá orashon. Tambe awe mainta den nos orashon nos ta bai gradisí Dios pa portanan ku el a sera. Pasobra hopi bia nos ta pidi Dios pa habri portanan ku ningun hende por sera. Pero awe mi ta sa ku ta importante pa bo pidi Dios pa sera portanan tambe ku es por sera i ku ningun hende no por habri bek. Paso einan tambe tin bendishon na momento ku Dios sera portanan den nos bida. Amante i bondadoso Tata, Yehova Dios, awe mainta nos ta bin bo dilanti ku un kurason di gratitut pa yama bo danki Señor Dios pa bida. Pa yama bo danki Señor Dios pa e mensahe aki ku a permití ku awe mainta Señor nos por komprondé ku den nos bidanan lo tin portanan tambe ku lo bo sera Señor. Danki Señor ku awe nos por komprondé Señor ku asta e morto di Lázaro ta tin un motibu den dje Señor. E tabata pa bo nòmber wòrdu glorifiká. P'esei awe, Señor, nos ke pidi bo pa bo nòmber wòrdu glorifiká den kada situashon di nos bida, Señor. Duna nos sabiduria pa nos komprondé ora ku abo ta kontestá orashon. Apesar ku e orashon kisas e momentu ei nos no ta komprondé, Señor, dikon el a wòrdu kontestá na e manera ei. Pero awe, Señor, nos ke pidi bo pa laga nos por komprondé asta esei, Señor. Pa nos por komprondé pa ki motibu e porta wòrdu será. Pero Señor Dios, si tambe nos no tin ku komprondé den e mundu aki, pero nos tin ku aseptá, permití Señor ku nos por tin e fe, Señor, pa apesar ku nos no ta komprondé, nos kere ku ta lokual ku bo a hasi ta bon pa nos, Señor. Tata Santu, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera bo. Esnan ku ta malo e mainta, Señor, mi ke pidi bo pa bo por laga nan sigui kere, Señor. Pa nan por sigui kere ku apesar ku kisas nan no ta mira ku bo a kontestá e orashon, kisas nan tambe ta pensa den e momentunan aki ku Señor a sera e porta. Señor laga nan keda konfia abo ku ta Dios, sabiendo ku kada un porta ku wòrdu será, bo ta na kontròl di dje, i ku abo lo habri portanan, Señor, ku ningun hende por sera. Abo lo habri portanan, Señor, kaminda nos lo kana i topa ku abo. Señor, nos ta yama bo danki pa e mainta aki. Nos orashon ta, Señor, pa kada un porta ku sera, abo por duna nos e lokual ku ta bon pa nos, Señor. Nos orashon ta, Señor Dios, pa abo por tene nos fiel i firme, permití ku nos por keda konfia i kere abo ku ta Dios. Tata Santu, bendishoná nos durante dia di awe. Permití, Señor Dios, ku kada momento di nos bida nos por tin un enkuentro personal ku bo. Nos por sinti bo presensia den nos bidanan, Señor. Danki Jehová. Danki pa loke bo a hasi, bo ta hasiendo i bo ta bai sigui hasi den nos bidanan, Señor. Bendishoná, Señor, nos hogarnan. Laga ku kada dia di nobo, Señor, nos kurasonnan di nos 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 kurasonnan ku nos tin, Señor, por habri i asina, Señor, abo por drenta i abo por hasi pa nos. Nos no por hasi pa nos mes. Bendiciona cada hogar cu tambe ta abri nan portanan pa asina abo por drenta, Señor. Y asina abo por laba y limpia y purifica, Señor. Y mas cu tur cos, bo por haci nos homber y muhernan di fe cu ta kere, Señor, cu apesar di abo t'ey y cu abo lo obra tur cos pa bon pa esnan cu ta stima bo. Danki Señor. Danki un bia mas di escucha nos oracion. Y danki den manera maraviyoso cu abo ta bay contesta na nos oracion di gradicimento, no pasobra nos tin nada bon, pero den e nomber sagrado y poderoso di bo Yu, Cristo Jesus. Amen. momento apropiá, Den ora ku bo ke entregá, E ora e ta presentá, Dios ta yega na ora Pa e toka bo nesesidat, No desesperá, keda trankil, E nunka no ta yega lat. Dios su tempu no ta nos tempu, su oloshi no ta kana pareu ku di nos. E tin e tempu perfekto pa na bo e bendishon. Dios no sa mihó. Dios ta yega na ora, n'e momento apropiá, n'e ora ku bo ke entregá, e ora e ta presentá. Dios ta yega na ora, pa e toka bo nesesidat. No desesperá, keda trankil, no ta yega lat. Dios ta yega na ora, n'e momento apropiá, n'e ora ku bo ke entregá, e ora e ta presentá. Dios ta yega na ora. Pa e toka bo nesesidat, no desesperá, keda trankil, e nunka no ta yega lat. E no ta yega lat. E no ta yega lat. Sigur sigur e no ta yega lat. Nos Dios semper ta yega na tempu. Kisas pa nos bista humano nos no ta mir'el komo na tempu pero sa ku e lo no yega lat nunka. Awe mainta nos ta abri e liña di orashon asina dos persona por haña oportunidat di por yama i asina pa nos por hasi orashon pa nos por pidi Dios e lokual ku abo tin kurason awe mainta òf kisas tin un porta ku bo ta pensa ku a sera anto awe mainta bo ke pidi Dios pa e por dil ku bo kurason pa ku e manera ku el a kontestá e orashon. Bo por yama bo mainta na tres bia ocho, sero dos, sero sero. Obviamente si nos no ta skuchando bo, nos a na hopi abou. Amen. Nos. Amen. Nos ta resa, mi ruman. Amante bondadoso Tata Jehova Dios, awe mahinta ba scucha e ruman cu a yama aki, Señor. Ba scucha, Señor Dios, con el a yama pa pidi bo pa bo no yega lat. Señor, e ta pidi bo pa abo por obra den e salud di su mama i tambe di su ruman. Tambe e ta pidi bo e mainta, Señor, pa e situacion di su yu muhé. Señor, mi sa cu abo ta un Dios grandi i poderoso, i nos sa, Señor Dios, cu abo nunca ta yega lat. P'esei awe mainta, Señor, mi ke pidi bo, mi ke alsa e famia aki bo dilanti, Señor Dios, i ku e pleno konfiansa ku abo a skucha i ku abo konosé e situashon aki kaba, Señor, i ku abo, Señor Dios, lo bai ta obrando den e situashon aki i siguramente na nan fabor, Señor. Permití pa bo Espíritu di salú por toka e mama i e ruman, Señor, i permití, Señor Dios, ku nan por bini bèk pa por glorifiká bo nòmber i pa por duna testimonio di lokual ku abo a hasi, Tata. Tata Santu, danki. Danki paso nos sa kaba pa medio di fe ku ya abo ta moviendo den e hogar i den e famia aki, Señor, i ku abo lo ta kontestando orashonnan kaba den nomber di Kristu Hesus. Danki, Señor. Delta, bon dia. Bon dia, Yetu. Ah, mi ruman. Ruman ke pidi bo pa un orashon pa mi nietu ku nan ta pensando pa bai operá. Anto mi mi ta mi ta konfia den Señor ku Señor lo habri porta pa e sana. Amén, den nomber di Cristo Hesus. Nos ta resa. Sí. Amante bondadoso Tata, awe mainta nos ta bin un bia mas bo dilanti ku un kurason di gratitut na promé lugá, Señor, paso nos sa ku abo ta skucha i ku abo ta e Dios ku ta kontestá. Awe mainta, Señor, nos ke presentá e ñetu aki bo dilanti, Señor. Tata Santu, nos sa ku su nòmber ta konosí kaba pa bo. Nos sa, Señor Dios, ku su kaso ta konosí kaba den bo bista, Señor. P'esei awe mainta, Tata, nos ke pidi bo pa abo por kompañ'é. Pa abo, Señor Dios, por ta presente kaminda e dòkternan ta bai ta bezig ku e operashon. Pa abo, Señor Dios, por hasi p'e lokual ke no por hasi pa su mes, Señor. Danki Tata Santu, pasobra nos sa tambe, Señor, ku ya bo a kontestá. Danki, Señor, pasobra nos sa ku bo a bai dilanti dje operashon aki kaba i ku abo, Señor Dios, ta hasiendo tur lokual ku abo tin ku hasi, Señor. Tata Santu, nos sa ku bo nòmber lo wòrdu glorifiká den e operashon aki tambe, Señor. Nos sa, Señor Dios, ku e ñetu aki na final e i su Oma lo bini pa glorifiká bo nòmber, Señor. Nan lo bini pa yama bo danki pa lokual ku abo a hasi den e operashon aki, Señor. Tata Santu, bendishoná e oma, bendishoná e ñetu, bendishoná kada dòkter ku lo bai ta bezig den e operashon aki. Ta nos orashon di gradisimentu na abo, Señor. No pasobra den nos tin nada bon, pero ku pordon di nos faltanan, den e nòmber sagrado di bo Yu Kristu Hesus. Amén. Danki mi ruman Dios bendiciona bo sigui usa bo pa su honra y gloria. Amén, amén, mi ruman. Sí. Feliz dia. Sí. Danki, igualmente. Awe nos sa ku tin hopi di boso kisas tambe ku loke pa Dios yega na tempu. I nos ke kere enkurashá bo ku Dios semper ta yega na tempu. Nos ke kere enkurashá bo pa bo sa ku apesar di tur kos, Dios ta na kontròl. Bo orashon Dios a skuch'el e kaba i Dios ta kontestando. I nos orashon ta seguramente pa Dios duna bo sabiduria pa segun e ta kontestá abo por komprondé. Pa abo ku kisas awe mainta paresé adkirí Nos orashon ta pa Dios konsolá bo kurason. Nos orashon ta pa Dios por duna esaki tambe un lugá den bo kurason i ku abo lo por sigui den e bida i ku abo lo por sigui konfia Dios apesar di, manera mi ta bisa semper, mi no sa kiko ta bin tras di e di ei, pasobra mi no sa kiko bo ta konfiando Dios kuné, pero apesar di, pa bo keda konfia Dios. Abo ku a pèrdè trabou, abo ku kisas ta den e proseso di divorsio, abo ku kisas e aña eskolar no a bai bon, sa ku Dios nunka ta yega lat. Tin kosnan ku kisas nos lo no komprondé aworakí, pero ku un dia, un dia siguramente Dios lo mustra bo pa ki motibu el a pèrmití e situashon, pa ki motibu el a pèrmití e porta sera, pasobra e ta ta na kòntròl. I el a kontestá di manera ei. Dios su tempu no ta nos tempu, su oloshi no ta kana pareu ku di nos. E tin e tempu perfecto pa duna bendicion. Dios no sa mihó. Oyentenan, asina nos a yega na final di nos programa Awe Mainta. Pa abo tambe ku a kumpli aña awe mainta nos ke pidi Dios pa bendishoná bo na un manera spesial. Nos ke presentá Morella tambe dilanti Dios su trono di grasia. Morella, masha masha pabien. Dios bendishoná bo ku hopi aña mas di bida. Ku Dios por amplia teritorionan nobo riba bo página di bida. I ku kada dia di nobo e por sigui alá bo serka di dje i mustra bo e plannan ku e tin ku bo bida. Nos a yega na final di e programa i nos ta yama Dios danki. Nos ta yama Dios danki pa su presensia ku ta huntu ku nos awe mainta i tambe pa su presensia ku tabata den kada hogar. I nos orashon ta pa su presensia i su Spiritu Santu por sigui ta den kada hogar awe mainta, por sigui bendishoná kada hogar awe mainta. i ku kada un di boso lo por tin un weekend placentero, un weekend kaminda boso lo tin eksperensia personal ku Kristu Hesus. Nos ta bai resa, nos ta bai resa pa yama Dios danki i pa pidi su protekshon den nos bida. Amante i bondadoso Tata, nos ta yama bo danki. Danki Señor pa e programa djawe mainta, danki pa e mensahenan, danki pa e meditashon, danki Señor pa kada un oyente ku a skucha i kada unu Señor Dios ku ta sigui depositá nan konfiansa den abo ku ta Dios. Danki ku kada un di e oyentenan awe mahinta Señor por a komprondé ku apesar ku e kosnan kana un otro manera di lokual ku nos mente humano a spera, Nos sa ku abo ta na kontrol, Señor. Ku apesar di e situashon, apesar di e e doló, apesar, Señor Dios, ku nos a spera otro, pero ku nos por keda kòrda ku abo ta na kontrol i ku abo ta nos Dios i ku nunka, Señor, abo ta yega lat. Nos ke pidi bo, Señor, pa bo bai nos dilanti durante fin di siman aki tambe, pa bo por bendishoná nos na un manera spesial, pa bo por guia nos i fortifiká nos, Señor. Pa abo, Señor Dios, por ta esun ku nos ta dependé totalmente riba dje. Danki pa bo amor i bo grasia, danki pa bo miserikòrdia ku bo tin riba nos bida. Nos orashon ta pa bo keda ku nos awor i pa semper, den e sagrado nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Oyente, danki, danki ku bo a tune in awe mahinta. Danki ku huntu nos por a yama e presencia di Dios den nos bidanan awe i nos ta konfia Dios ku seguramente e lo bai keda kana ku bo durante di e dia di awe i tambe e fin di siman ku ta nos dilanti. Nos ta bai sign off. Nos ta konfia Dios di por topa otro na un otro oportunidat ku Dios su poder. Grafa ku tabata tras di kontròl, mi ruman muhé Ruth ku tambe ta tin e parti awe mainta di e meditashon i tambe ami Nash ku tambe a sòru pa un parti ku Dios a buta na mi kurason. Nos ta sign off i konfiando Dios ku bo tambe a disfrutá di e mainta. i ku nos lo por topa otro na un otro oportunidat. Chau chau. Dios no ta yega laat.